Kachishat mamida chaoranglaga, mangāshong apam kachungkha hāngdalei, chieina mangāshong tāpammilu kaji hila yaruili theingasakngai. Hunphunwui Luira haophok haokada, achiva Sunday School maleimara. Latluida hāngkahai, achi Hunphunwui Luira haophok haokada Sunday School maleimara. Kala Luira hina maram thāda achi khangahānna leihaokada, ngazinwui service hi pung 1 ngasonvāhaira. Ishina pung 2:30li haophokchinga, kha achiwui vang mang first bell pung 3li shaolaga, second bell hi pung 3:30li shaora. Chieina yaruili chi theingasakngai, asham program li kazangbing ranu, asham anao kachikat khaleibing ranu, shimkhur kāda khaleibing china pao chi kahāng maronmida, ngazinwui service pung 3:30li haophokra kaji chi note kasāmilu. Thuikahai Sunday li chishatmeira, kha latluida yaruili phaningngasakngai. Rārāda khalei Saturday, 22 February 2025 hi ishiwui khangachā Kumtharwui church business pamki kajina, khangachā atamli 10:30li bell shaomira. Chieina katongana hi iwui ngalāngna, iwui sharukna kaji phaninglaga rāzangmiserkhavai saklāk eina pokhangaina. Khayāshi kapaiya Ukhrul Hunphunwui awunga H.A. Khayawui eina yaruili hithāda chishatmikhavai kapirāda lei. Yarui saikorali hi eina kachishatna kaje, Ukhrul Hunphun, Hangana Tuitak number 1, Clause 3 azingli chitheimi kahai hili kakhuina. Number 1, kachikathāna individual tara borewell kotlaga makhuishokpaimara. Tangna khokkha sāda borewell eina tara khuishokka chiakha, chiya mayāmira, kala khamayā hanungnaowui eina khuira. Arui chi latluida pāmihaoga. Tangna khokkha sāda borewell eina tara khuishokka chiakha chiya mayāmira, kala khamayā hanungnaowui eina khuira. Number 3, rida borewell kotlaga tara khuishok kahaibing china tara yorkazāwui business lei masāpaimara. Borewell wui eina tara khuishoklaga yorzāda khalei hina iram zingsho zingtun ato aze tara thengser haoki kaji thāda theihaira. Chiwui vang eina hikathā mashokranglakha yaruili chizi khamina. Ukhrul Hunphun ngaleili pānda khalei saikorana nawui iwui vangna da khuimida katom miserlu. Ningshilākra, H.A. Khayayo, Headman, Ukhrul Hunphun Village Authority. Phungyo Women Society wui shong eina ajakum Friday meeting ngasāmsālaga ara kumthar rāhaoda, ajakumwui khare Friday meeting hi rākhara 21 February 2025 thang fasting eina haophokra. Chieina avangarābing katongkhali rāzangmiserkhavai saklāk eina khangavakna. Arui hi ishi Thanmiwui khamayā khuilaga machithā kapai kachishat khani leidalei. Rimeikapta teenage camp sākahai chiwui follow-up ministry maramli ishi Sunday school ojā akhana atam khuimiranu, chiwui thichangli ishiwui house chairman na atam kakhuimiranu kaji hi Thanmiwui khamayā kapona. Ningshilākra. Khristawui mingli ringkaphā Luira Phanitwui salām rimeithuida miluishitli. Chi khami eina ngasoda ishiwui secretary kala thānmina atam khamiwui vang nathum saikorali kala nani khanili ningshi miluishitli. Ishiwui teenage camp hi January 14 to 18 hili national shākha apā 18na rāzanglaga hili manglā tarākha huikakhui kala manglā mahuikhui sāi chilala Varivarali nganaimeida kathāda relation build sāra kaji national tarākhana rātam rāshikhuiya. Hili camp follow up hi aya 15 Feb hili ithum national 53 na rāzanglaga ithum follow up hi ringphālāk eina zatngarumhaina. Zingkum hili latluida follow up hi continue sāvālui papamra. Kala Bible study hi every Saturday 12:30 li church li Bible study hi leipapam leiya. Rāphokhaina kala aruila continue sāvāluishit papamra. Kala follow up hi hili Bible study kala ithum Bible tamkhangarumang machila apong ani ngateiteida ishochābingna ngarānai leiya. Khare sāda ithumna music hili specific sālāk eina guitar eina ukulele li ithumna base sālaga ithumna follow up hi hithāda zatvāra. Kala kakhaneli dance eina choreography hila shuruk kakhui apong akha sālaga follow up hili zatvā papamra. Kala kakathumali sports wuida ithumna hithāda follow up hi ngateiteida ngarānmeida khaleina hili naongarābingwui avāva nathumbingli ithumnala camp follow up hi hithāda zatvāra kho da nathumli ithumna fellowship akhala ngarum, isiyala sāngarumlaga pamrāhaina. Hili naongarābingwui avāva kachungkhanala attend sāmi papamei kha, kaikhanala attend masākhuithuda ajawui announcement hi important sālāk eina khuimilu nathumnala. Kala ithumnala khuilaga nathumli kachishat hila miluida khaleina. Naongarābing nathum, avāvabing nathumna naongarābingli machihorāakha ithumna follow up apong ani ngateiteida ngarānhaida khalei hila mapung maphāpāshina chieina naongarābinglila nathum avāvabing china saklāk eina khuilaga chihorāmilu chi hila announce sākahaina. Kala camp li makazang naongarā leiakha hibinglila welcome sāya, Bible study ranu. Kala further follow up zatvākida khalei hilila naongarābing, avāvabing nathumna naongarābingli kachihorāmilu da hāngngai. Kala teenage camp ajawui sāhai hili specific sālāk eina class 8, 9, 10 li tamda khalei nationalbing hili rinlaga camp sākhamina chieina aruila follow up li naongarābingli rāzangngasakngai leikhala class 8, 9, 10 bingwui avāvabingna note sālaga naongarā chi chihorāmilu chi hāngngai. Chieina khanaowa sāda ishiwui teenage wui WhatsApp group akha lei, WhatsApp li time to time hithāda sāra, thāra, thāra da ithum daily devotion la ngarumlaga update sāmishon lei. Chieina group hili makazang leikhala ishi Miss Oyoli contact sālu or maningakha tangtangwui branch ishiwui Sunday school ojābinglila contact sāmilu chi nathumli announce sākahaina, ningshi. Atam khami vang ningshire. Latluishita ishi Board of Trustee kala William Pettigrew Memorial Hall wui shong eina yarui saikorali phanitwui ringkaphā salām midalei. Arui atam hi direct eina thāda hāngngai pava khikhala jiakha ishiwui ot manga zatda khalei hi nathumna theidalei, azak purumandalei. Hi shokda khalei hi nathumwui seihā sākhami, nathumwui katom khami manga einana kaji hi shānkhuilaga, aja hili ot sāda khalei, kala ot ngarum ngaphunda khalei ithum individual member saikorana ningshilākho kaji hi latluida nathum saikorali hāngluishitda khaleina. Nathumwui seihā sākhami, nathumwui katom khami chi machithāhaira, mangasunhaira khalei michinglu kaji hila ithum saikora hi ithumwui seihā kasā kala ithumwui wuklung eina nathumli chihānluishitdalei. Sāda khalei ot manga hili ithumwui ot manga hi haohaokida, expenditure pava bulk eina kachungchung shokda khaleina. Chieina hi kahāng eina ning suithaosa kajiva maningmana, kha ishiwui fund hi ngasunmamandalei. Chieina ishi aruila kateokha aggressive kasāda fund drive sākhavai ngarāndalei. Ishina fund drive kasā hili latluida yaruina response kasā miluishitlu kaji hi latluida ithum ishiwui member saikora mathun eina kala committee saikora mathun eina yaruili hāngngaina. Ot manga hi ithumna thei, ina ashongna hāngngai, it is a testament of our faith and gratitude da ithumwui shitsangrinwui kala ithumwui ningshi miphalungki kajiya monument akhana kala shākhi akhana hi sakta khuimida, nathum saikorana direct eina seihā kasāli phaningung miluishitlu kaji hi hāngngai. Aja rāshungda ot manga khuikahai hili Tacham taram eina, sānapnap eina, tākamkam eina shoklei hi, kachina kharā kharā jilaga nathumwui seihā sākhami mang einana. Pheisā mang eina ot sāki kaji maningmana, kha nathumwui shitkasang maleiakha, ot sāda khaleibing, seihā sāngarummida khaleibing, kala hili matailāk eina pastor, ishiwui yaokahoma, ari, ithum shitkasang machithāhaira, manothāhaira, masuitāhaira leilaga, seihā sāmichingsei kala seihā sāmiphuru kaji hi hāngngai. Kakhaneli, ajawui phanit hi pailaga ishiwui William Pettigrew Memorial Hall wui committee bing saikora hili lākakā zangdalei, ishiwui church wui secretary na atam kaklaga meeting horara sāda, positive sālaga eina response kasāmisalu kaji hi hāngngaina. Nathumwui atam kasakla kachungkha leisālaga, sāda khalei ot manga hiva, ithumwui akhana, ithumwui asā akhana, ithumwui ning phaning, ithumwui mashun akhana kaji phaningmilaga ishi member saikora machithāhaira, secretary na kakta khalei atei chili response kasāmisalu kaji hi i saklāk eina hāngngaina, ningshilāka. Ithumwui program haophok khavai sāhaosei. Thanmi ningchingmi singna suina sāmira. Haophok laali, Khokharum laa number 1. All hail the power of Jesus. Eina haophok seihā, Khuirum laa, Ningrei Rumthaona sāmira, chiwui thili pastor na atam khuimira. Ara, haophok laa saikorana ningkalaga, choir na thanmida, hymn number 1 hi sārumsa. Ithumwui khokharumwui haophokpai hon kaseihā sāsa ni. Zingramli khalei ithum saikorali kasā Akhava Varivara, tangkhamang ngayā kānthui ngasak kahai kathā, kahor zingyat khamathā, kharā khangayā, Varivara nali kachungkha ningshi, kala Varivara aja zimiksho nawui ringkhalui zimiksho hili Varivara, nawui khorumshimli rākakahai saikorali Varivara nawui sokhami tāshungmida Varivara, nawui khorumshimli rākakāwui kankhanā samphang ngasak Varivara, ichāwui shimhan ngasakmilu kala Varivara, nawui khorumshimli rākāngairarewui eina Varivara marākārala Varivara, phasāli kakhanang kachot, ichāwui ot masāpaimada marākārala khalei ithum saikorali Varivara nawui sokhami chi ngaraichaira tāshunglu. Kala ithumli aja zimiksho Varivara nawui kharinga tui, Jishu ki chi tungmila Varivara, nawui sokhami tāshungda Varivara ana khamatui saikora chi nana khamatui ngasāngasakmilu da. Ithumwui khokharum hi maporkangkharilāk eina Varivara, nali kapona Varivara, saikora hi nana kasunglāk eina chiwui shitkasang lei Varivara. Ithumna Varivara ajawui nganākhui kaji pao saikora hi Varivara, khanakhahat ngalei kathum apamli yaokasang athā chi ngasāngasakmilu kala Varivara, nganākakhui eina Varivara, aremma mang sālaga kachangkhat athei khamathei chi sāngasakmida, Varivara ithumna Varivara ngalei kathum apamli kachangkhat yaokasang chi sāngasakmilu da Varivara narao khangachon eina seihā sāna Varivara. Ithum meeting hi Varivara nana haophokmida nana ngachangmilu da saikorawui vang Jishu ming singda seihā sāna. Amen. Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Ningshinai saikorana Sunday ngathorwui khokharumli thāda shirting eina rākāmi Varewui ningyāng phungsokhami makahākla saikorali tāronmilāka. Ithum hi hāngngai, aya zimiksho hi, ishi Ukhrul Hunphuno, Shishingpur Rukthang, kala Luithui Khami zimiksho ho, da awunga, khuiavāva awunga, amei sārimiya, preikhar, naongarā saikora zangda, kala hanu wungnao saikorala rāda chang, luichumnao saikorala rāzanglaga, awungana Varivarāwui sokhami mihaira kho, theimachi paimachi, ara ringphaihaira kho kajina. Awo ayina sārā kasā awunga akhawui sharbahorna. Chieina Varivarāwui ming singlaga Khristawui mingli sokhami pomihaina, seihā sāmihaina. Da, ara Ukhrul Hunphunli leida khalei saikora theimachi paimachi ringsangki kaji chang haophokpaihaina, Luira Phanit kupkahaiwui thili. Chithāda chitheingai kho, ithum pastor kathum rālaga, Catholic wui pastor la zangda ithum Varivarāli masotmi, ningkashi, seihā kasā atam samphang. Chiwuivang ningshi kateokha thāda chi hāngngaina aja. Haophok haora, Luira Yorlabingli, iram khuli phuvāhaibing da, li phākachi zat zimiksho, kala khokharum atamna, kala competition la khalei de, chi pāzangserlu, ina iwui shong eina hāngngai jina. Kala aja akha hānglu, nathum naodala shāserhaora kha, ishi Tangkhul Baptist Churches Association, TBCA wui vangna thotchan zimiksho akha ngasāra kho. Rimeithui kaji shanao ordain sāmihaowa jina aja zimiksho, Ramva Baptist Church li. Hi thotchanli ishiwui vang khare sāra, khareli America li ordain sākahai Doctor Margaret Valui, Teinemnao, achākum sāmihaina. Awui china chili sāi kasāna, American Baptist Church na. Yang, chi ishina recognize sāmina achākum. Kha hipa hiva process katonga ithum ordination committee na sālāk eina chāngyan yanglaga kasā kho. Chieina ithumwui naongalāva azar Ngayailei Lunglo hi, a hi qualify sālāk kahaina, nathumnala theisālei. Hi ngakuimi akhana councillor, MTh kupkahai. Gaharanala mayāda katomlaga process haophoklaga kupsangna jina. Lairikla mathālāk eina katei kho. Kala ali oral interview kasā chila fighter masāmana. Makup makai katonga sālaga ithum ordination committee bingna sāpaira jihaoda Varivarana khamayā khamong shomida. Aja zimiksho Ramva Baptist Church, Reverend Sunny Ningshenna pastor sāda lei, a hi Kumramnaona, aja kha Ngaprum tada zatsai da jong. Alemshi naomayara shoka, pastor pai. Chi aja pung 11li ordination program leida chithāda yaruili thotchanli theikhangai akha sāthuihaoda announce sāmina jong. Theingasakngai. Aja zimiksho ishi church wui vang sokhami zimikshona. Program akha, theikhangai program akha khuikā ishi hi Varivarana mi akhawui, operatorwui mirinli iwui sāvaira da shikachin, mapung phālāk eina shikachin. Kala Varivarawui kasat khami, manglāna kasat khami chila shānkhuilaga preigaharna, kala mi akha ngarumna singkhuilaga mapung phālāk eina Varivarali otram khangatha wui ringkaphā ningyāng khaung ishi church na recognize kasā, acknowledge sāki kaji. Kaji Varivarawui eina kharā kho hi. Yang kasā khamina hi. Chi aja ithumwui lungli leida felicitation sāmiki kaji Mr. and Mrs. Luingam and Tabitha Lungleng. Awon tangwui eina. Ani preigaha hi Kamyao jo. Sāmei, chieina Tabitha. Ning sālo ta chili. Yang da zak chi theira ve. Makathei chungmei sāra, amei ngamne, makathei mei. Aprei pare, Tabitha pare, cha khamatheira pai kha. Amei ngam, ina amei ngam mi thei zingkum 5 lāngai kho. Jeep driver sāsai. Amei Kishimwuida, kateibingwuida, amei John-na ina phaningungli. Makhunlāk kahai driver akhana, jeep wui doctorate, mi chi je, jeep wui doctorate samphang china, gari chang, gari chang chang jeep. Kasāng themsi kahaina. A ngalā khuilaga, February 1983 eina thuilaga aja rāshungda, ana workshop LL Marknao Automobile Works hi sāda leina. Nathum theisālao chang, ishi mission wui ngaleili pamda leina. Tharākha eina ana yangsangmida lei. Zingkum 42 kākahai kho. Ishi Tangkhulnao workshop kasā kachungkha nathum theira kha, iwui theikakhuili, i manguimara da khuingai kho kha. Thāda i hāngga, a mangmara 42 years, aja rāshungda kasā. Ana kasā hi, tharākha eina sāmi, awui service hi, ngakheikhanggai. Ong, ithum theiserda leina. Politicians bingwui vangla, thāda mi katonga kashāng kharei, kachām khangai makaila church bing, pastor bing, mi kachungkha otram chimikahai kho. Ina hi hāngngai akha hino. Ithum Vareshiwui ministry hi leikhalonara, na ministry sāda leida, mamalaisa. Yang, workshop hi mechanic akha sāda ot kasā chi ministry da, Vareshibingwui vanga. Jishu Khristali zangkahai, chieina ithum hi saklāk eina khuisangngai chino, iramnaobingli. Ithum, ai, ojā mathotmi mangda, pastor zaklei mangda, yang, sāki kaji chi, chithā ningai khalei chithā, yang, Vareshiva, ithumwui otpam chili, Khristali yangkālaga, Khristawui vang otram khangathana, i Varivarawui pāngthemna. Kaji chi mamalaingasakngai chino. Chieina, nali, chipamkahai pam chili, Khristawui mai yanglaga otram khangatha hi matailāk kho. Aja, amei ngam eina Tabithana sāmikahai vāmikahai hi khamathā Vareshi akhawui shākhi no. Aja ishiwui driver sāda khalei, Ramthing Zimik hi, zingkum 15 hi zatdalei ishi church wui driver sā, amei Thingna semkakhuinao kho. Amei ngamna. Kachungkha mechanic ina aming mahāngngai kathāda. Chungkha semhaira ko, aruila semdalei, mila sem, aruila sheba sālaga, hithāda mapung phārākha eina ot sārāda khaleina. Kha awui ot sāda khaleili athei mathei khangasak chi khipākhala jiakha preiva ko. Ya, preivana makatom chi chi. Ada pangshap shokra masāra ko. Chieina preiva ngarāli hāngngai jino. Kha ngarāli katom ni ko. Aja Tabithawui mai chungchungda lei. Amei lam mashāna kahāng nei. Ini khararchan sai. Da ningshinai, nani preikhani. I athang nao mangahānkhui, ashinao mayara kha inao ngavā khuisin. Shimkhur nganingkāmihaowa cho, chili pamda kathāda khanganingkāmihaowa cho. Shimkhur kakābing, amei ngamli theikhamsui, ngasotnao nganingkāpai cho. Amei ngamli matheimei cho. Ai cho ningshinai pammihaowa cho, pammihaowa. Khe, khai zan kai bing ya. Atam zangaila, da hi khuilāk sang chi ko. I sāpai kha ina thāda ipreivali kānsangngai o. Chia nu chi pammi. Kakāmi cho. Kha ili kāngchonmilu jin. Ila ana makatom chi i hi maningmara chi. Mei ngamli yang. Prei khanina katom khami ni da ningda khalei ko. Chi kāng. Thāda hithāda Varivarāwui miktāli ishi church na certificate hi khami ko. Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Mr. and Mrs. Luingam Lungleng, proprietor of LL Magna Automobile Services, Awondang, Ukhrul, in recognition of their outstanding service and dedication to providing exceptional automotive care to the community for the last 42 years. Thank you for consistently delivering outstanding service. May God bless you and your team. Chieina ina sign sāhaidalei aja date, February 16, 2025. Ishi Phungyo Baptist Church na saikorawui, iramnao saikorawui mayuk eina ningshinai. Kala Varivarāli masotmida lei ko, nani preikhani shimkhurwui vang, kala nashi team members wui vang. Seihā sāsei jo. Varivarā nali ningshida masotmi. Amei ngam, maina preivali, Tabithali, Proho nawui pāngthem akha sākhavai okathuili chihorāda, preigaharna Proho, nana kasat khami, thānkhami, ngakui khami chiwui lungli okthuida, aniwui otram khangatha workshop sālaga Proho ramnaoli otram ngathami kahai, ngachonmi kahai saikora chi Varivarā nawui eina kharāna. Preigahar hina pheikar riprip kālaga, nana mikahaiya talent chi singkhuilaga, mi kachungkha semhaira, mi kachungkhali ngachonmihaira ko, Varivarā nana theimeikhar kajina. Zingkum 42 kāda Proho, gari semkhami, yangkhami, mi kachungkhali ngachonmi kahai, mi semmi kahai saikora hi Varivarā ningshinai. Proho nali masotmida lei, aruila ani preigaharwui ot kasāli, kala ot sāphalungda khaleiya team members kachiva naongarā arāzābinglila Varivarā nawui ningyāng khaungwui sokhami chi kashunglāk eina tārormilu, ungshung vāshung ngasakmilu, aniwui mirinli phasāla, manglāla, ningla kangsingri eina okpailāk eina okthuivāranu, nawui vang shākhi khamiya preigahar shimkhur ngasāranu, somilu da ningkashi masot khami eina ngasoda Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Salam sākhui. ishi seihā sāmikhavai shimkhur akhawui eina pokharā, Varivarā ringkashi masot khamina, shim sākakhui. Chiwui vang Varivarāli ningkashi, ngayinkhavai shim sākakhui. Kala nao khanila Varivarāna mida, Varivarāna sokhami lungli, lairik themlāk eina ringda khalei, okthuida khalei, tamda khalei. Shimkhurwui vang seihā sāmisa. Hili aming masāngaimana, kha i chākvai. Kala hi aming hāngmilu majithu kida da hayo, Varivarā katheina chang. Shimkhurwui vang seihā sāmisa. Kala shimkhur saikorawui vangla seihā sāmira. Lairik porikha thāda khaleibing vang, arui atam hili na. Hina soda khanang kazāda khaleibing saikorawui vang seihā sāmisa, kala ishi Hunphun Ukhrul, Hunphun awunga ashi, shimkhurwui vangla, Luira Phanitwui vangla, ithum seihā sāmisa, tacham taram, chingri vali taphi eina kupsang khavai chong. Seihā sāmisa, ili ngarumda, ithum wuklung eina ili khangarummilu, ina seihā sāke. Sokhamiya, reikhamataiya, Kasā Akhava Varivarā ithumli atam kachida nana kakahao mirinli okthuida, kala Khristawui thikashura avava sāhaoda nawui ningyāng khaungwui sokhami lungli thangthang ithumwui mirin singkhami, yangkhami, ngakuikhamiwui vang, sokhamiwui vang ningshi. Aja zimiksho nali khorumda masotmida khalei atam hili Proho, shimkhur, ishi church member shimkhur akhana shim mathālāk eina ngayinkhavai sākakhui. Chiwui vang Varivarā nali ningshida, masotmida, wuklungli tuimang eina kahāng mashapthuda, wuklungli ningkashi chieina mashapthuda, azak einala chitheikhami, kala seihā sāmikhavai kapo ningshi. Kala shimkhur hili Varivarā nana somida, nao khani aman kasaka nao khanila mida, nali theida, kathem thangkhameila ngarumsangmida, lairik katamli mangā vāngasakda khalei saikora chi, chiwui vang Varivarā nali ningshida, azakla chitheida lei, chiwui vang ningshiko. Shimkhur hiwui tungli aruila Varivarā nana somilu. Okathuiwui makaphā makhayā, chipeewui sheikakhut, marei marā, tangkhamang saikorawui eina Varivarā nana kanmilu, nana ngākmilu, masheikhut ngasakmilu. Kha Proho nana retsangmi kahai, ritmi kahai mirin lungli okthuida, mangā vālāk eina Proho, shimkhur hi nali yangkāda ringvākhavai, athei khamatheiya shimkhur ngasākhavai somilu. Atam kachida Proho nana yangmilu, thānmilu. Kala hikathāthāwui sokhami kapo ithum saikora kahaowa hili rāzang kahaiya, ithum saikora avāva, naongarā, arāzā, church members saikora, ishi church li ngarumsak leida khaleiya saikora, Varivarā nali ningshi, nawui sokhami rāshunglu. Ithum avavali nana hi sālu vālu da kaso kahai, retsangmi kahai, rinmi kahai saikora chi ithum sāshokshap khavai pangshap milu, kathem thangkhamei awor ngarumsangmilu. Okathuiwui kala kashep kakhano saikorawui eina Varivarā nana ithumli makārmilu, kanmilu, ngākmilu. Kala hi eina ngasoda Varivarā, aruihon porikha thāmahungda khaleiya naongarā class 10 li tamda khalei, 12 li tamda khalei, porikha sāda khalei saikorawui vang seihā sāko. I Tangkhul naoshinaobing kachungkha thāda lei. Saikorawui tungli Varivarā nana somida, phasāli kakhanang kakazā, kala kashep kakhano saikorawui eina makārmida mahapkhanolākla tacham taram thākhuisershap khavai ngachonmilu. Athumna porikha kathā hi ningsanglāk eina thāda nana sokhamiwui lungli, shimkhurna yangsangkhami nana ningyāngda athei mathei ngasakmilu kaji ithumwui seihā kasāna. Hi eina ngasoda Varivarā, Tangkhul ngalei hili Proho, khu khuwui Luira Phanit atam ngateiteida mayonna. Mayon kahaibingwui vang ningshi mathālāk eina kupsangserhaira. Mayon Da khalei, mayonkida khalei saikorawui tunglila Varivarā nana somilu. I Ukhrul Hunphunwui Luira phanit hi aya eina haophoklaga, awungashina Proho, luithuimida, somida, ara Luira phanit aja eina haophokra. Yorlābingli, leikashi naongarā, azar ngarā, khu kateili, jat kateili, futuikahaibingli komkhuilaga aja program singkara kho, program mapung phāngasakmilu, somilu. Kala program semkahai saikora, akhamala, khanao athumla, sākada khalei saikora nana zangmida, khikhana mashaikhutlākla tacham taram eina tāphi kupsang ngasakmilu, Varivarā. Somilu. Hunphun Hallwui tungli somilu. Ali ngarenda khaleiya hangwungnao saikorawui tungli somilu. Tangkhul ngaleili leida khalei khaung kachivawui awungabing, hangwungnao saikorawui tungli somilu, Varivarā. Athumli nawui awor kathem thangkhamei chi ngarumsangmida, leikashi khamashung khangarong eina luichumnaobingli thanshap khavai, yangsangshap khavai, nawui ngakhai khangkhai sokhami chi tāshungmilu, kasomilu da athumwui vang Varivarā nali ngakaoda seihā kasāna. Aja zimiksho khokharum hili marāzangrarmada khaleiya, khanang kazāda khaleibing saikorawui vangla seihā sāi. Proho Jishu khanong khareiya, nawui kharai pāng chi tangdamida, nana sāzamida athumli kharai samphang ngasakmilu. Nawui ming tekmatei pairanu. Athumli yangsangmida khaleibing, doctor bing, nurse bing, sheba sāmida khalei shimkhurwui miphu kachivawui tunglila Varivarā nana somilu, pangshapmilu. Kala hili rāzangkahai ithum saikorala, phasāli ngashaida chotlala, i kathara shimli kāda, i Varivarā kharinga Proho Jishu Khristali kākhorumra da rāzangkahai saikora ithumbinglila Varivarā nawui ningyāng khaungwui sokhami tāshungmida, phasāli khangaveng, kachot kharai samphang ngasakmilu Varivarā, kasomilu da nali ngakaoda seihā kasāna. Ara ithumwui mirin napāngli horsangluishitli nali shurtitda nali yangkāda kharinga miphu avava ngasāka. Ishi church na darkar sālāk kahai Proho pianist phāda lei. Aja zimiksho Pemmi Shimrang Somdalwui Baptist Church, Somdal Baptist Church wui yaonaona ina yangsangmi sāki kashina kharada, Proho sailamlāk eina atam chigatlaga, awui talent chigatlaga rākhongbida lei. Ringphānai ningshinai Varivarā, awui tungli, shimkhurwui tungli Varivarā nawui sokhami kachungkha tāromilu, nali masotmida lei awui vang. Ungshung vāshungmeiranu awui ot kasā khavā kachili, nana thanmi yangmilu. Naongalāvali saikora hi Proho nali ningkashi masot khami eina ngasoda Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Atang ina mahāngsang jina. Arui Pemmi hi Somdal Baptist Church ina hānghaora ya, hi yaonao ho. Ada piano ojā akhana, kathema akhana, kha awui atam chi kateowa sāpai chieina ishiwui pianist phāda khalei, makhalei teoda da, rākatommida khalei ko, ishiwui choir director, Mimili theimasuida la. Ningshina ko Pemmi. Cho cho, rāchingvai sālu, laga rāchanghaora. Thank you. Special number chikat khavai akha leili, Theological College. Chiwui changli, Kuirumla W Achanna Bible rāpāmihaoranu. Ajawui matuimei hi, chi kayākha shikniya, Reverend Chaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church na sāmira. Ara special number chi amihaora. Arui ngathor Bible text hi akhung hina pāngarumsa. Khare sāda Proverbs chapter 9, verse 10. Tuikui, thangkhama eina mangkhamana kapo. Proholi khangachee hi thangkhamei haokaphokna. Katharapāwui awol hi theishing kakhuina. Khani sāda 1 Kings chapter 18, verse 21. Tuikui, Carmel kaphungli khangashan. Elijahna athumwui ngalemli vāda hānga, tuipong khaniwui ngachaili kachipa khamashunga khala da nathum rankhangayei phara khala. Vare hi Prohona chiakha ali shurlu, kha Baalna chiakha ali shurchilu. Chili khipākha mangahānkāthua. Nahuihai saikora Vare sokhami sāranu. Ara hanphut laali, Khokharum Laa number 223. Keep Step with the Master hi choir na thānmida saikora ningkarkha sāngsa. Ani hen share sāsei. Tharkhamatheng, reikhamataiya Kasā Avāva Varivara, nali ningshi, nawui kharing kathara tui nganāngarumkhavai ithum nawui kathara shimli rāzanghaira. Ithumwui wuklung ningpam saikora nana singmida nganākhuitheirei. Nganākhuilaga nana ringsakngai mirin chi ringki ithumli somilu. Khangazana ina nana mayākhami kala kakaso athishurda nawui kharing kathara tui shākhi sāra. Nawui ningkachāng, namai kakhavai, naming tekmateikhavai, Proho tuikhur saikora matuishokki, ili khangachonmilu. Nawui ming tekmateivailu, Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Cho pammilu. Aja chālāk eina leishi Theological College wui katamnaobingna Luiriwui laa, Vareshiwui eina, Vareshiwui version eina sāmira, nola awai ma no ya, ningshina ko. Ningshili, aja mapung phāngasakta lei, ningshokngasakta lei. Ishi church wui vang, iramwui vang chālāk kahaina. Varena somiranu, Theological College katamnao mataisangda lei chieina iramnaobing ayarli vātamra majilu, iramli tamsei. Pheisā kachungkha save sāra kala ishi ojābing, katamnaobing khamathā thāmang ko. Dang chieina Na regret masāmara ya. Ningai, maningai mamara, in theological college hi katamni. Chieina rātammilu. Ithum, ishi church kashapva eina full support miki kajina. No? Aja service li sharuk khuimida khalei saikora vang ningshi, aja awung tangda, singda khalei mi pak mahāngda yangkha aja hānghaowa. Hānghāng chipai sāi, worship matat matatda, sharuk khuingarok kajina. Achonthang, thuikahai haptali, Vareshi akhali Varivarana kakahao ringmikahai sinā lupā ana khami chi kathāda ithum manage sāda shichinra kaji principle mati ithum chānsam Proverbs wui eina ithum shārumhaira, pheingrumhaira. Yang principle khare chi, nana earn kasā chili henmeida shichinda machilu. Nana tānkakhui pheisā chili langmeida shichinda machilu. Kakhaneli, leiman mazanglu. Nana pheisā shukhareoda, nana shukkakhuiya akhava chiwui rao masāhaokho. Bible tuisāna chi. Leiman mazanglu, ningshālu. Chotkho. Chieina kakathumali, nana tānkakhui pheisā chi khaluilu. Teolala, chunglala khaluilu. Kha Vareshiwui principle athishurda 10, 20, 70 chi. Some, okay, 10% na Varivarawui sharuk, 20% na saving, 70% china iwui thangthang zākhavai, mangkhavai, gari, kashan kachon, ya, miri khami, khangachon, 70% china khuishokki jiko. Ithum machuklumaira. Khamate china mataimeithui Varivarali khami, Varivarawui sharuk china priority ko. I chāmnai kha mamirar mali machi. Ya, mamikharar maleimana. Ya, kachāmara kachāma chiwui athishurda mira, kashāmara kashāmara athishurda mira. Sharuk tharāwui sharuk akha chi, Varivarawui shonna kaji chi ithum machuklumaira. Aja Proverbs wuila paira, kala First Kings 18 wui eina Old Testament wui kala ithum ili kasat khami, kala ili zida khalei, i khalatta, i zida khalei chi, i shākhi sāngai chi. Ithum saikora sokhami atam sāsa. It's time to follow God. Varivarali shurki kaji atam. Aruihon ithum ringda khalei atam hili Varivarali shurki kaji. Awui ningkachāng, ana kakahao mirin chili khalei. Athang Bible pāmi gun, tharan pāmi ko azare ningshi. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. Proholi khangachee hi thangkhamei haokaphokna. Kala katharapawui awor chi theishingkakhuina. Jina. Ina pongai First Kings chapter 18 chi. Elijah na Baal li khokharuma marān shāmati hangphangā. Kala langmeida Baal li khokharuma, Baal athumwui ameo chili khokharuma, akachang Vare makhaning chili khokharumabingli khayui. Maikashi khami Varivarawui pangshap eina maikashi khamiwui khararchān chapter kapiali mateomei sāngai. Ichichāwui shimli ungkā chungvān do. First Kings 18 hili Varivarana kapangkhui kahai Israelnaobing, na Varivarali khokharum chi, chi Baalwui, Baalli khokharumna. Kala kharinga Yahweh, Israelnaobing kasā khavā, Israelnaobingwui Varivara, awo ayibingli hāngchithei kahai awo ayibingna khorumrā kasā. Chilila khorumla jao, khami chi. Chi khararchān no, Baal hi kavā, Baal Varivara hi kachithāda na Baal da kavā kha, Baal chi, thāda. Iwui vang chi, thāda tamkhuihoi. Baal hi Canaanite bingna khokharum. Middle East li mibing, yurbingna khokharuma. Yang, kazing kharowui, kala sipam zingrotwui, Ameo, kameo mi chi. Yang, kala fertility god. Jiakha, mayā hāngsak, nao leingasakshapa, athei matheingasakshapa, Varivara pangshap, chi pangshap kasing. Varivara chieina ali sārai eina huikino. Yang, ali makhorumakha, ithum mashāngpaimana. Yang, siphan zero rākha ithumli sāshimānmira, onshimuira, unshimuira. Chithāthāwui khangachei eina khoru. Yang, chieina phaolāk kahai ameo akha. Baal kaji hi thāda Proho kajina. Kala hi ada haora, kazing kharowui, kala ikmuira, katāwui Proho. Ava, ithum muiyāli tonglaga, muiyāli pamlaga, ana awui sāki kaji ot sāhailo. Sāda ali shitsang kajina. Kaji sākha. Ameo khala chi, yang, kameo khala chi. Kha Bible pāli, ithumna kapā chitharan, Baal hiva, makhamashunga, makhorumkhangayiya kameona. Kharinga Proho Varivarana mamayāmana. Israelnaobingli ningshalo, ali makhorumpaimana. Kajino. Ali khokharum chi Varivarana yāmungna. Kala Varivarawui khonshat kapo yoli, ha? Varivarana ningyāng makhum mirinli kharing. Kha kathāo, Israelnaobingwui vanga Baal hili da sakna khuiyo. Athumwui kharinga Proho athumli kapangkakhuiya, akachanga Varivara chila sakta khuilaga khani hi khorumra jikhaino. Chi Elijahna chi ngaphangda lei. Elijahna akachanga awunga chili khorumki kajina. Da Ahab, Israelnaobingwui awunga, apreiva Jezebel, Baal khokharum apreikhar chili khangasungno. Chapter 18, First Kings chapter 18 chi. Chi ichichāna shimli ungpamna. I pongai ko. Chieina Elijahna Varivarawui marān akha sāda, ana Israelnaobingli manungzanglāk eina, chika katharing maleilākla, ithum phei, yāshongwui phei akhashong Baal per, uishong Baal per, yāshongna ithumwui khokharum akachanga Varivarali perlaga, naikhuilaga ithum makhorumpaimara. Kaji hi kakasirno Israelnaobingli. Chang. Chieina ana verse 21 athang azarna pāmikahai chi hānga. How long will you hesitate between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal, follow him. Jine. Elijahna mibing saikorawui ngalemli vāda hānga. Tuipong khaniwui ngachaili kachipa khamashunga khala da nathum kanankha ngayei khala. Ithumna khorumda khalei Proho hi Varena chiakha ali shurlu. Kha Baalna chiakha ali shur jilu. Ana chi yaruili hānglo. Ashangli chang. Khipānakha mangahānkāra jide. Sakkaide. Khaninili pamngai kahaino. Yapāng uipāng hi khaninili singla ili thālu jikahaino. Kha Varivarana makhamayā. Chithāda masāpaimana ji, jine. Yangda khalei. If the Lord is God, then obey all his commands and forsake Baal completely. Tui akha eina hāngsa jiakha, paraphrase sāsa jiakha. Nathumna Proho Kharinga Proho hina kachangkhat ala kajiakha, awui kahāng nganāda, awui shiyan chikān mayonda, ana kakahao, ana ningkachāng kakaso mirin chi, ringlu, ringsei, ali khorumthusei. Yang, hishong, chishong machinaora. Decision khuilu. Tuihep khuilu. Kajina. Kala, but if you think Baal is God, then commit yourself to him and forget trying to follow the Lord. Baal, makhamashunga, kameo hina, nawui Prohona jiakha, Varena jiakha, ali khorumhaolu. Rirai mara. Kajina. Lan kashida leino. Hi kapai mingda ithumwui thotchanli shokhaira. Awo William Pettigrew, 1896 li paokaphā ungha shokphok yang. Awo ngarā 12, September 29, 1901 li, luhikta ishi lungkui shunai thei ko. Kha maron maron ot sāvā chieina, thotchan athishurda, 70 kāhaino, yakhok. Chili, kharei kateong khai tu chang, khu kateida zangko. 70 kāhaibing hina, kathāda jiakha, Vareshi sālaga, Awo William Pettigrew hi, ningyāng mungthuda. Athum hi zamna mangphura jao, haokuiret da sāra jao. Zatkhana, awo ayiwui zatkhana, ameoli khokharum, otsak acham aram chi sāra jao. Chieina ana, seihā sālaga thangda, ana challenge sā jin, hokhuilaga. Athumbingli jong, 70 chili challenge sā jo. Nathum, thānlāk eina da hānghaino. Hithāda vākha Vareshi hi, Vareshi mashokmara. Chieina he, masāpaiphutna jida ana challenge kasāna. Nathum, Khristawui khi kashura sāda i, zangkhor mamangluimara, haokuiret masāluimara. Kala, shim kameoli khokharumwui sharpahor, kameoli khokharumwui sharpahor kathā chi masāluimara jibing chi. Cho, aja decision khuilu, yo, jida. Arui hon ithumna lui phanit mayonda kasāda leiva, ara Vareshi shong sāhai ko. Yang, aya lui thuikhami chi, awo ayina sāsā chi. Kha ithumva, akachanga, Varivara chili, sokhami polaga, awungana, sokhami khamino. Varivarawui ming singlaga, Khristawui mingli seihā sāna. Sokhami khami, ngatei ko, arui honwui. Vareshiwui, achāra hui chi. Pung pa kahaino. Chieina, Awo Pettigrew na challenge sākahaina, kashi kahaina cho, aja decision khuilu ji. Ashi 70 ji. Chieina ashi ni 70 chai ji, shini. Hi ningkai ji ko. Shini hina, ai, ithumva horhaora. Haokuiret masāluimara. Zam mamangmara. Yang, ameowui sharpahor chili ithum mamayonluimara. Ithum Vareshi sāra da shi shini shokli cho. Hi aming leida leino. Yang, 70 chili, ashi shini chi. Chi, Awo Honlei Lungthao, Awo Leishisan Shaiza, Awo Miksha Shimray, Awo Thimsan Rikham. Athum chi ishi Ukhrul Hunphunao ko. Chieina Awo Kuishon, kala Awo Machonthei Sirarakhong. Chieina Awo Angom Boromshi Meitei. Shini hina ninghaowa. 70 ung chieina shini chi, ung yang, ningka. Kha athum, chiwui sokhami, aja kathāli. Shirting, ithum Vareshina tarākha ko. Kha ithumli challenge sākhui ko aja. Yang, ithumli kasirkhui. Varivarawui kharing kathara tuina. Ili kasirle. Awongarā, shini chi, ningshingai ningkara bisko. Athumli shichin papamei. Awongarā kateibingli shichinle. Ithum Tangkhul khayon khamāng kayākha sālala Varivarawui leikashi mangacheiranna chi rāshungda yangmiching ko. Manaorāmida lei ko. Vareshi mang haira Tangkhul hi. Tangkhulnao, Luichumnao tongli ngahānvāsi je. Na Hindu ka Vareshi do, ka Muslim do jine, Vareshi jisāla mamya, 100%. Tangkhulnao i theikhuili pak i Muslim na majisāpai da. Vareshi jisāmara. Chi songya kha, kha, ithum, kachikathā Vareshi, kajipa china khamataina da jong. Aja ithumwui thotlila, rāshungching kha aja ithumwui thotlila, Vareshi kachungkha, ichichāwui sāngai kasā Vareshi sāda lei. I Vareshina, ji jidra. Kha ithumna murtinao semkhuilaga chili khokharumpa maninglala, ina iwui sāngai, Vareshina masāki kaji, Jishu Khristana ningyāngki kaji, mai makāki kaji, acham aram ot sālaga Vareshi sāda lei. Hi Elijahwui atam, ana khangasung, awui atamli khangasung, Israelnaobingna khangasung, khangaphang chithāda leipapam ko. Ithumwui atamli, aruihonwui matailāk kahaiya, ang mahomeithui kaji, meoma chi khi do, Baal kathā meoma chi khi do, Vareshi ithumna ngaphangda khalei khi do jiakha ina hāngla, pheisā, money, pheisā ko, pheisāli kachot kachungkha lei ko Vareshi. Mahāngshokla, pheisā. Kakhaneli, shepshi tuan rāhao, sex. European countries, North America li, even India la, sex sales ji ko. TV advertisement li, shanao khamahonglaga, mayarnao khamahonglaga chitheiakha, commercial chi, advertisement chi, chi yangngai ji, yangki. TV program li cinema rāra explicit sālāk kahai yang, mahong konghaila da khikha sā, Varena ningchāng kachungkha shoktuida lei. Kachi hailāka, aruihon ina hāngla, ithumna kapā samphang serhaira. Arui open marriage. Yang hi Western countries li zatna da hi. Athumna poll khui jino. Open marriage hi society li mayāpaila ji. Vareshi zang ji ko. Matailāk eina khanganui, khanuithotbing, ngalākhuida khalei khaleibing, nao khaniya khaleibing pa jong, khanuida khaleibing eina 51% of open marriage hi mayā jino. It's healthy. Ini preikhani vang aphai. Open marriage chi khi da. Jiakha ina iwui ngasotnao honglaga ipreiwui ngaso khangasak. Ina vālaga iwui ngasotnaoli preiwui khangaso. Shimkhur preikhar, pair tharuk rapai, mati rapai samphanglaga khangaron. Chi kahāng ko. Sex. Chieina TV khayang ningshirsa, phone singla ningshirsa, jida. Chang. Varena makhamayā ningchāngmeithui kaji, acham aram chi chi ko. Okathuili khangaso chi Varena khami. Preikhar within marriage, va mayā ji ko. Nimla, preikharwui lungli shikachin chiva Vare chi sokhami da. Khamakhao maningda, ningkhachai ot maningda. Kha preikhar masā ayar kānshok kahai chitharan, chiwui haino chi. Aruihon thot hi, pastor kaphao phao ithum kathā, shanaoli kongui kahai kachungkha leida. Khararchan kachungkha lei. Chieina, ithum Vareshi sāda khalei aruihon atamli pheisāli kachot. Pastor bingna pheisāli chihai chang, pheisā kasā. Kakapi, thāda pastor ning singao, leihai. Ya? Kala, shuikhangshai. I thikahai chang. Khamathang khamarang i thikahai. Hina ithumwui Baal no. Kala iwui ot sāda lei. Iwui otpāli ningsangngaida, preivali shimkhurli maraikahai chang. Otpāli makumngai. Ot ningsangngaida church la makakā, ngasotnaola makhangaso, chang. Social life la maleithu chi. Varivarāla maraikahai. Otpam. Chang. Akhana relationship hina, khangashik. Ngasotnao mashitngaida zam mamangmara chila, ngasotnao ngahai ya. Leida. Preivana phāngailāk khala gaharana makaphā. Chieina gaharapāna yuihaida, preivana matuihai. Gaharwui acham aram chi peilonghailu. Preiva acham aram peilonghailu. Iramli, iwui ngaikha. Prei khali, preiva kaphā sāngai kachungkha leida church makāhai leiyo. Gahar ngarāla da, preiva ngarāna maphāsā chi. Relationship ya kho, ngasotnao. Ngasotnao khamashitbing zamkhor mangsārai da maleira chi, leingaipa hi. Ya? Chungkha leipai kho, ithumwui, aruihon ithumwui bel hi chino. Thāda aruina mati khangmida na. Mibing pāli sakmeida huihai. Mamashungmana chitheitheida da. Makhamashunga acham aram sāda leipa chi shuiluihai da. Ina sāngai chi sāngai. Nali i Vareshi sāngai chi ya. Chino. Khanili khorumli sāhaino. Chieina, chikathāwui athei chi khi, chiwui result chi khi, no results, ya? Chikha, ithum chithāda Vareshi sāhaiakha, ima khalatta, shimkhurla, church la, khara, shangla, khi shokra. Varivarāli theishingkhuilaga khokharum, ningtonglāk eina ali khorumlaga kharing mirin chiwui katong. Sokhami mahunao chi masamphang chi. Aja ithum Vareshina jilaga khi shok. Kachungkha rot khamrā ithum phangdalei de. Vareshi kasā aja da maringphāmade, ning matongmade, ning matongthu kada, ringkaphā chila mapung maphāmade jang. Lairik katamnaobing chila, thāda yangsa. Lairik katam enjoy sāra na. Lairik tamra. Lairik katamnaona. Ta vāvāli kahāngna, ojābing kahāngna, kha lairik tam kachili. Mayā mapira pāra, chili yangphung lei, ni ma. Lairik katamnaobingli kahāng kho, lairik katamnao kazanghaoda ya. Ni ma, kha, i tamngairisi, matamngairisi. Vareshina, Vareshi lairik katamnaona jiakha, i ngateihāngngaina. Varivarāna masāngasakngai. Acham aram athishurda i lairik tamda kha, iwui ringkaphā. Vareshi akha sāda lairik katamnaowui ringkaphā chi mapung phāmei. Ina, pastor akha sāda, ning matongakha, iwui sāngai chila da sālaga i pastor sāda jiakha, i pastor kasāwui ringkaphā maleimana. Chotte, pastor kasāi. Thangli meeting kathum kasāi. Ya. Mikumowui ningphumningai ningkha mapaimana kho. Phone rālaga kachotwui khararchan kasā. Ya. Ning kachot. Kakasāwui, khangasheiwui khararchan sāngai. Maramde. Kha, Varivarāna sālu kaji chi, chi sāra jihaoda, chili khangayam chi leino, chotchuda. Kala pangshap chi miyo. Athang amei ngamli, preikhali, ithumna masotmi rumaira, ringphā rumaira. Kapai maningda workshop kasā. Siphan zingrot, zingham, matheida gari khurli ngararlaga, mobile da rolaga, shirei tharan shoklaga, thang kachida maravai kha masāpai. Marakle chotngaida, da maravai pā, da kida yang, shokhai kha phap tāvai. Chirangkha, kasik kasā phungrā ji, Vareshi akha sāvang ma. Preikharana, preivana katom chi chino. Sāra jiakha, wuklungli yangtongtingda 100% hosangda sā chino. Chili ringkaphā khaleina. Chotchuna ringphāwo. Vareshi akha sāda, kayākha chotchuna ringphāwo. Kapi mapenmara khikha mathāmana. Iwui experience. Varivarāwui lukhamashan leishi mangaila, chithāda ringkaphā samphanghaowa. Ithumli Elijahna, aja, iwui ngapham hi Elijahna khuilaga ili hāngsi je, ithumli tamchitheisi je, hithāda hāngsi no Elijahna. Ha? Nathum kharinga Proho Varivarā chili khorumlu. Awui ngasāchao. Awui shen chikha mayonlu. Nathumna ali mamayonma jiakha, nawui sāngaingai sālu. Pheisā chila, sinā lupā, khamathang khamarang, nawui otpam, kala nawui leikashi mi chili thāda ngakumhaolu. Chili ngavāhaolu. Vareshi masālu chila. 100% nawui sāngai chi sālu. Sāngai chi masāngai chi masālu. Aja ithum, achichāna kathei no. Vareshi akha sāda, i kathāda Vareshi sāli. I kathāda Khristali zanghaida Khristali ngasimkhuilaga i Vareshi kathāda sāli, avāva, ava sāda, mayarngarā sāda, katamnao akha sāda, pheisā kasingra sāda, i kayākha makhumda, ningsangda, ningtongda, iwui Proho Varivarāli khorummi do, Khristali khorummi do, kaji no. Ithum Vareshi sāra jiakha, mathālāk eina sāsa. Kaji hi phaningkhui ngasakda lei ko, Elijahna aja. Ya? Ali shurlāklu kajina. Shurkha shurlāklu. Varivarāva ithum, avāvali Jishu Khrista ithumli huikhamiya Prohona ithumli mahun ngahāda ili shurlu majin ko. Ili shurkha kaji ajava, nawui ningkachāng, na khalattawui interest horlu ko. Iwui interest, iwui sāngasakngai, vāngasakngai chiva athishurda ringlu ko. Ningyāng tongtingda horsanglaga iwui vang sāki kaji ko, iva ngakai ngakāda ili kashur chi mamayāma ko, achina iwui athishurla jiakha kachi eina tangda iwui athishurki kaji ko, 100% commitment mi kaji no. Kathāli do. Hi Varivarāli khangacheewui acham aram lo. Solomonna hāngda khalei chi, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." Varivarāli khangachee kaji chi ithum mi makaphā mi chili khangachee chi thāng mide. Hipa shangkhali khangachee, kameoli khangachee pa chi mila, kha Varivarāli khayākashi, leikashi, ningkashi katonga zangngailo, fear. Awui tharkhamatheng, awui sāshap pangshap saikora chi theida na awui shiyan chikha mayonda. Ya, awui ningyāng makhum mirin chi maringmara da Varivarāli leikashi eina khami mirin chi kama. Chithākha Proverbs li hāngkahai chi, ishi thikahai lei ko, Solomon awungana Varivarāli wuklung ningyāng tongda, ngacheeda, shitsangakha, awui vang ringakha, sokhami mati eina thāda at least chitheida hili. Yang, khare sāda, "The fear of the Lord is the instruction for wisdom." Proverbs 15:33 chili. Chi Proholi ningyāng tongtingda horsanglaga, ali khayāshida khami mirin chi kahāng no. Proholi khangachee hi thangkhamei tamkachitheina. Chi ko. Mataimeida thangkhamei. Prohova kaphāna, khamashungana, khangarongana. Chieina nana ali wuklung ningyāng tongtingda horsanglaga kharing chitharan, na phākhangai phāra jino. Thangmeikhangai thangmeira jino. Varivarāli thukmei, chumei, pākmei theihaoda na thangmeira. Thangkhamei chi Varivarāna ringngasakkhangai mirin chili kharing chi kahāngde. Varivarāna kakahao mirin chili kharing. Situation kachivali, circumstances kachivali, ringkaphā atam leipai, ringkashā atam leipai, katung kakā kayākha maphang sālala, na Varivarāli Yangkālaga kharing chi. Kha chi athishurda Varena thānkhami. Chi kangno. Chang. China. Kakhaneli, Vareli khangachee. The fear of God keeps away from evil. Vareli khangachee mirin kharing chitharan, khayākashi mirin kharing chitharan, ali ningyāng tongda horsanglaga kharing mirin chitharan, khikhala jiakha makaphāwui eina nali kanmi. Makaphā marāzangngasakmana. Makaphā kaho chi. Chānsam 16:6wui 6 chi. Khayākashi kala ningkatong eina morei pheomi. Kakhane part chi kala Proholi khangacheewui vang mina makaphā masāmana. Mikumowui makaphā, ngasotnao rapai. Chang. Khami shima rapai, makaphābingna rim sāzararmi jina, influence masārarmi jina. Arui Psalmist na hāngkahai. Psalm 119:11 chili. Proho nawui tui iwui ningli shaptithaira. Khangacheewui acham chi. Varewui khangathā tui chi. Nawui tui chi iwui ningli shaptithaira khiwui vang. Makaphā morei masākhavai. Chino. Makaphā marāzakhavai. Varewui tui eina khangarar. China kakhanena chi. Vareli khangachee, mirin kharing. Vareli wuklung ningyāng tongda shitsanglaga, horsanglaga kharing mirin chi china. Kakathumali, Vareli khangachee mirin china. Fear of God leads to life, so that one may sleep satisfied, untouched by evil. Vareli ngacheeda, shitsangda, ning horsanglaga kharing mirin chitharan kathāra jiakha, mirinli kapen samphanghaira. Ningyāng khaung, khangayam samphang, kala ngayā pirara, chingri eina pipai. Chingri eina ning nungkhun eina, chihānsā eina ringpai. Vareli chihānhaora, Vareli chihānhaora, shitsanghaora. Na? Sakta khuihaora. Kakathum. Chichin, Proholi khangacheena, kharingli thānzanga, chi khalei mina ningyāng ungda chingri hai, ali kalākashi marāmara. Hili, kateoyo, Vareli khangachee kaphā mi kachungkha kalākashi pamong ngaphang chi chang. Ngaphanga, nira. Reality na, kachangkhat ngaphangra, kha, hili hāngda leipa, Vareli zangkahai, Vareli theishingkhuikahai mipa chi, kachot kachāng kayākha rāra, awui vangna, Vareli angyung sukhuihaomu, Vareli theihaomu, Varewui pangshap chi awuili leihaomu, ava phungshap kajida. Ringphāshap kajida, mathānshap kajida. Chieina Paulna Romans 8:28 li mahāngla chang, "For we know that all things work together for the good of those who love the Lord and are called according to his purpose." Chide. Varena hokhuikahaiya bing chiva, athumwui mirinli kashokshok saikora phākhavai leisai. Awui kharing leida hokhuikahai. Ithum Vareshibingli kahāngno. Chieina ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, katung kakā mirin, khayuiya mirin chi ringphāi jidalei. Khamathān mirin chi ringphāi jidalei. Chili kahāngno, hi. No? Khamataiya chi. China Chānsam 19:23 ko, kathum chi. Khamataiya china Chānsam 22:4. Chili, the reward of humility and the fear of the Lord are riches, honor, and life. China chi. Chang. Vareli khangachee aja ngahuiya ko. Malāngsom ko. Chang. Ilāk nam chinde. Vareli kathei Jishu Khristali zanghai aja i themmeithui, i mathāmeithui, i phāmeithui machin ko. Ngahuiya. Chi kahāng, chi kathāthā mi chi. Khi samphangkhala chiwui sāman chiva, kashā, khayā kakā, kala kharing. Life, katang makhavai kharing chi sāmi. Kakhalat khalei mirin chi ringphai. Jino, John 22 wui 4. Kachina, ithumwui mirin hi Varivarana khamina, Varivarana chihokharāna. Hikathā mirin chi ali zangda ringlu kaji ko. Solomon awui okathuili thangmeithui kaji, shāngmeithui kaji, ana hāngchitheikahai, tamchitheikahai lo. Yang, ithum athei khamathei, ungkashunga, mai kakā, mai khayā mirin chi maringngai do. Ringsangngai ya. Oh, chithākha Solomonna hāngda lei, shampatai, choose to follow God. Nawui mirinli, ungkashunga mirin, athei khamatheiya mirin, mai khayā mirin, chi ringngaikha, samphangngaikha, Varivarawui athishurlu. Ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, Varivarawui athishurlu. Aja nali ili kasirda lei. Jishu Khristali ningtonglāk eina, makhunlāk eina shurlu. Kajino. Jishu Khristana nali ning masuitāngasakmana. Chang, let us choose to follow Christ faithfully and diligently. He will never fail us and let us down. Makhunlāk eina, ningsanglāk eina, ningtonglāk eina Jishuli ungsāsa ithum. Vareshi sālāksa. Khristawui thikashurabing hi masāpaimana, hi mamatuipaimana. Preikhar sāda kathāda ringrumra, ngasotnao sāda kathāda ringrumra, ringra, chang. Ngasotnao, shimkhur athei asā. Awui leikashi, lukhamashan, khamashung khangarong, tharkhamatheng. Asak avat chi mangāli hailaga Khristali yangkālaga kharing mirin chi. Chi Varivarana aja ithumli ringlu da ithumli kasirda lei ko. I zanglaga kathā shito. Jishuwui sāthusa. 100%. Wuklung ningyāng tongtingda Khristawui sāthusa. Ana ithumli mahorhailākmara, ning masuitāngasakmara, mashoilākmara ko. Sokhami samphanga. Varena ithum saikorali ningyāng hunga, Varena sākhavai ithum seihā sāmingaroksa. Kala chiwui vang ithum okthuida khalei chi mamalailāk haisa. Amen. Pastor li ningshire. Ara kachikat khuikhavai sāhaosa. Kachikat laali, Khokharum laa number 74. Yaruina pamhaosa, ya khoina ningkada kasāmina. Kala kachikat seihā, Kuirumla, Khayonla, Rumthaona sāmira. seihā sāsei. Kazing ngalei Kasā Akhava, Proho ishāmei. Arui atam hithāda samkaphangwui vang, Proho nawui mangāli ningshida marammanei, nawui ming china tekmateimeiranu. Proho, nawui naongarā saikorali, nawui leikashi, nawui sokhami, angarit mangavāra, ithumli tāshungmihaoda, Proho ningshi. Nawui ming china atam kachida joy sāchingranu. Arui nana somikahaiya sinā lupā ran, Proho, nana somikahai saikora, nawui kathara shim hili rākāra, sharuk nawui khaoli sangmidalei Proho, sāpaimilu, somilu. Chili rāngda theishirai eina, lan shikai einala chikatmida khalei saikorali Proho nana khuimilu. Kala atam mida khaleiya naongarā, khipākha khipākha eina Proho nawui vang atam khuishoklaga chikathaida khaleiya, masot chikatmida khaleiya, pheipāng zanglaga otram ngathāmida khaleiya saikorali, nawui khavāt makhaleiya sokhami chi, shānda makakhui chi tāshungmilu. Kala Avā, nanaongarā, mi kachungkhana, nawui nao kachungkhana sokhami mashānkhui katheila leidalei ikha. Proho, nawui sokhami chi shānkhui theikhavai, nawui manglā chi nana ngachonmida, mi chungmeidana, Proho nali masot chikat theishap khavai, nawui manglā china masot chikat theimada khalei, mami theimada khalei saikorala, Proho nawui lukhamashan chi katāshungmilu da hiwui vangla seihā kasānei. Chili rāngmeida matailāk eina chum singmida khaleiya, sinā lupā ran singmida khaleiya, leikashiya inaomayara chili Proho nawui pangshap tāshungmilu. Nawui ran hili kasingmida khalei mikumonei, mangui marānglākpai. Proho, inaomayara chili matailāk kahai sokhami tāshungmilu, kala Proho, nawui sokhami chi shānkhuida atam kachida nali masot chikatlaga, Proho nawui mingli maringlāk eina okthui katheiya naomayara akha akha sāngasakmilu da. Tui saikora hi ithum moreiwui vang thimihailaga, ringkharuiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāra. Amen. Arui ithumwui khokharum hi ngachangkhavai sāhaosei. Choir, pianist, technicians, ushers, kala program hili shuruk khuimi kahai nathum saikorali ningshi phongshokda lei. Kala aja ngathor khokharumli rāngarum kahai nathum saikoralila ningshi phongshokda lei. Ara khangachang laali KL number 504. Choirna thānmida saikorana ningkān sāsa. Kala benediction khangachang seihā hi Reverend Zaki Kapinga. seihā sāsa. Ningshiya Varivara, ithumli nawui kharing kathara tui eina kasim kahai, ithum laa einala sāhaira. Ithum ringlakha, mathiranglaga eina tangda ringkaphā atamlila, ringkashi kachot kachāng atamlila, Proho Jishu, nawui thili shurchingra. Shurshap khavai ithumli somilu, pangshap milu. Nawui khutlai avava sāda, nawui khamashung khangarong shākhi khami avava sāda, ithum maikhayā mirin chili ringka, ngachonmilu. Ara Avā, nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami miyurkhami chi ithum avavawui tungli leimichinlu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Amen.